Komið sæl, þetta er þáttur um frumkvölar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld Hjördís Sigurðardóttir frá Spor í sandinn. Vertu velkomin. Já, sæl. Takk fyrir. Og við ætlum að byrja því að fá þinn bakgrunn. Hver hann? Heyrðu, fyrsta sem ég vil segja ég alinn upp í íslenskri sveit Já. Meðal átta sískina. Já. Í mikilli tengingu við náttúruna. Já. Hvar þá? Á Kastalabrekku í Rangárþingi. Já, já. Og ég gekk náttúrulega menntaveginn, lærði matvælafræði, starfaði í matvælaiðnaðinum í einn 10 ár, menn frá því að ég eignast börn í gæðastjórnin, framleiðslustjórnin og þess háttar. Á ákveðnum tímapunkti í lífinu þá gafst mér tækifæri til að fara að læra aftur og rækta svona áhuga minn á umhverfismálum. Ég var þá komin á þann stað í lífinu, ég opna átta með ákveð umhverfi, matvæli, Og annað slíkt hafði mikil áhrif á vellíðan okkar og mér langaði að læra að meira það. Ég flutti á Hvanneyri, þá hafði ég búið á Vestfjörðum og í Reykjavík og síðan að flutti á Hvanneyri og þar fór ég í umhverju skipulag. Og hérna, þar opnaðist heimur fyrir mér sem að vakti mikinn áhuga og í framhalda því fer ég til Hollands í masternám og læri þar, tek þar mastergráðu í landslagsarkitektur og skipulagi með áherslu á skipulag, svo til langa titill, en ég semst löggiltur skipulagsfræðingur. Já, hefur unnið við það? Já, ég þarna þegar ég kom heim, þá vann ég eitt ár á svona ráðgjafastofu, teiknistofu. Þar voru við aðalega fást við skipulagshönnun sem tengdist hérna ferðaþjónustu eða ferðamannastöðum. Já. Og þar áttaði mig svolítið vel á því hvað stemdi hér, hvað var það ferðaþjónustu. Hvaða ár var þetta? Ég flutti heim að utan 2013. Já. Það er nú gaman að segja frá því að akkurat 3 ár í dag síðan ég varði ritgerðina mína. Já. Og það var rosalega ánægilegt skref þegar það tókst því að þetta var mjög krefjandi nám sem ég var í. Já. Ég var þarna ein með 4 börn með mér. Í rannsóknar miðum háskóla. Áherslurnar þarna úti endurspegla svolítið, það er hefur hugmyndir sem ég að vinna í dag. Í náminu var lögð mikil áhersla á það að við værum að skipuleggja umhverfi okkar út frá svona með vistkerfin sem fyrirmynd. Já. Að við værum að staðsetja starfsemi og landnotkun þannig að ólík starfsemi væri sett saman til að spara orku efni. Já. Og minnka alla þessa flutninga. Og hérna, ég var svolítið, hérna, mér fannst þetta mjög áhugavert að skoða þetta, því þetta var í raun og svolítið svona mikil breyting í hugmyndafræði í skipulagi. Já. Eru Hollendingar öðruvísi þenkjandi heldur? Já, sko, ég uppgötvaði það svolítið, ég kom heim hvað við værum aðeins eftirbátar í sambandi við hvað að vera umhverfis meðvituð. Já. Og hérna, að velja vörur sem hafa minni umhverfis áhrif og þess áttar. Hugsa að spara orku efni og slíkt. Erum við svolítið orku sóunar sérfræðingar? Já, ég finnst því aðeins að hála mís þar. Já. Því að við erum afskaplega stolt af okkar náttúru og hérna og grænu auðlindunum okkar. En til dæmis ferðamenn sem koma til landsins eru mjög menntað fólk og meðvitað fólk. Og ef að það fólk væri að skoða hversu mikið við værum að sóa per einstakling, þá erum við ekkit sérstaklega góðum málum. En hvernig kviknaði hugmyndin að þarna spori samt? Já, sko, það er svolítið löngsa. Ég er raun að vera að gera lokaverkefni mitt þarna úti, þá er ég að skoða þróun borgarbúskapar. Já. Bera saman 2 dæmi í sem sagt, annars vegar í Detroit í Bandaríkjunum
og hins vegar í Rotterdam í Hollandi. Og þetta var svona liður í þessu að eðna, að færa eitthvað sem lífsnauðsynlegt nær neytandanum. Meiri hluti mannkyns býr í borgum í dag og við þurfum að passa að eðna, vera ekki að brjóta meira land og það eru ákveðnar auðlindir í borgunum sem við getum nýtt okkur og við erum með tækni á höfu til þess að geta gert það. Og þetta voru afskaplega ólík dæmi sem ég skoðaði en bæði voru, höfðu mjög góð áhrif á umhverfið og samfélagið. Og hérna, með þessa hérna, reynslu og hérna, sín inn í þessa þróun og þessa hugmyndafræði með orkulandslagið, auk þess sem ég var líka mjög áhugasum um kenningar, Gunther Póli bláa hagkerfi þar að segja fyrirtæki hætti að nærast á áskorun sem tengjast sjálfbæri þróun. Já. Þannig að með þessa hugmyndafræði kom ég heim og það stuðaði mér svolítið, ég fekk enga útrás fyrir þessa hugmyndir. Eða svona, jú, fólki fannst þetta sniðugt en einhvern veginn... Ekki tilbúið. Nei, ekki alveg, sko. Og svo ákveðin tímapunkti og margir samverkandi þættir verði þessi ég flytti í Reykjavíkur. Ég var að vinna fyrir svona fjall, sko. Og fer á bara fullt að vinna í þessu að þróa hugmyndir sem byggja á þessum, þessari þekkingu sem ég kom með utan. Já. En hvað varst að skoða í Detroit? Þetta sem sagt hérna borgarbúskapur sem að bílið heitir Earthworks Urban Farm og er svolítið svona, það var svona góðgerðar típan af þessari starfsemi. Ekki, það var sem sagt non-profit samtök sem að héldu utanum þetta. En í Detroit mikil nei, það eru stór svæði sem að eðna, fólk hefur bara ekki aðgang af fersku matvælum. Aðalega eðna, svona skyndibitafæði, hvað slíkt. Þú þarf að eiga bíl til að komast í verslun. Og þarna var það svona grasrótin sem tókst til og þetta er mjög þekkt í þessum fræðum í dag hvernig Detroit hefur verið að breytast. Já. Hún mjög dreifð borg í, það er gaman að segja frá því að Detroit eru jafn margir og, eða álíka margir og í Rotterdam nema þrisvar sinnum útbreittari borg. Já, eru ekki svona dauð svæði í Detroit? Jú, mjög, já. Mikið þau. Og hérna, en þessi starfsemi hafði mjög jákvæð áhrif á samfélagið þarna. Já. En svo aftur á móti, dæmið í Rotterdam gekk út á að búa til svona viðskipta hugmynd. Út frá þessari starfsemi á svæðinir á í hérna gamalli höfn sem í endurnýjun og gefa þannig kost íbúum kost á að komast aftur í snertingu við ferla sem það hafði hérna týnt. Er það þá gengur það semst út á að fólk sé að rækta sjálft sitt grænmeti eða eitthvað svoleiðis? Já, það er sko borgarbúskapur getur verið allt frá því að vera það, bara hver einn í sinn liggur við gluggasillu og uppi að vera miklu starra verkefni. Já. Og allt frá því að vera svona samfélagslega svona til að aðstoða samfélagið. Já. Og uppi að vera svona í hérna starfsemi sem krefst arðs. Já. Og það var akkurat það sem að þeir voru að gera í Rotterdam, sko. Já. Og hérna að búa til viðskiptatækifæri úr þessu. Og hvernig hefur, er það byggt upp eða hvernig hefur það gengið? Það hefur gengið vel, það hefur farið í gegnum eignabreytingar, það bú heitir Out of Your Own State eða From Your Own Town. Já. Og hérna þar eru þeir með grænmetisrækt, kjúklingarækt, svepparækt og hérna fiskeldi. Já, já. Og veitingastað. Allt undir sama. Á sama staðnum. Já, okay. Og það mikið að gera hjá þeim. Þeir eru að selja talsvert inn í veitingahúsin í nágrenninu. Já. Undir þeirra merki og síðan náttúrulega bara að þjónusta fólk með veitingar á staðnum og síðan er þetta ákveðin fræðsla. Já. Þarna í gangi. Já. Þannig að... En hvernig byrjaðir hérna á þínu verkefni? Þú fékkst þess að tvö mynd þarna í tengsl við þitt verkefni. Já, ég hérna
síðan kem ég heim og ég upplifði þetta sko mér fannst bara mjög erfitt að flytta til Íslands. Já. Og takast á við langa vetur og og hérna óstöðugt veðurfar. Já. Og hérna ég upplifði einhvern veginn og við værum farin að missa svo þessan tengslin við náttúruna. Mm-hmm. Svona góðu hliðar náttúrunnar. Já. Og hérna ég fékk þessa ofboðslegu þörf til þess að hérna kynna þessa hugmynd að við gætum nýtt okkar hugvit og þekkingu. Uh-huh. Við værum að nýta okkar orkuauðlindir til þess að gera notaleg innrými. Við gætum stigið skrefinu lengra og búið til flottustu innigarða í heimi. Uh-huh. Með allar þessar auðlindir okkar. Uh-huh. Og hérna leitaði ýmsa leiða í þessu. Uh-huh. Ég var ofsvælega upptekin að því að vera rækta matvæli. Já. Ég ennþá upptekin að því en ég líka mér hrifin af því að þeirri hugmynd að þetta græna umhverfi, mm-hmm. það svo endur nærandi og heilsusamlegt. Mm-hmm. Og ég sjálfi segir að búa til stað sem að laðar fólk að aftur og aftur mm-hmm. er mesti sölupunkturinn í sjálfi sér. Mm-hmm. Því að það er hérna í eðli okkar allra að sækja í þannig staði. Mm-hmm. Þá eru þurfum við ekki að vera flokk okkur upp í útlendinga eða Íslendinga eða gamallega ungur. Já. Þannig að það svona kannski stærsti sölupunkturinn í þessu. Ég fekk hugmyndum að reisa gróðurhús ofan á Hagkaupi Skeifunni og kynnti það meir sem fyrir eigendum. Já, er það? Og ég held að það hafi farið fyrir stjórnarfund. Ok. Ég kynnti þá hugmynd og hugmyndina að reisa svona kvelvingar að gróðurhús til eða við sundlaug mm-hmm. fyrir einmitt Hjálmari Sveinssyni fyrir réttum ári síðan. Já. Og þá var svona skynjaði meira áhuga á þessu að búa til þessa hugmyndafræði tengt sundlaugum sko. Mm-hmm. Hagkaupsmenn voru ekki tilbúnir að stíga skrefið þá, ég á eftir að ræða við aftur. En þannig ég fór á fullt í það og kynnti verkefni fyrir ýmsum aðilum og smám saman var ég komin með svona bakkjarla í verkefnið. Mm-hmm. Prímordía ráðgjöf, efla verkfræðistofa og hornsteinar arkitektar. Já. Voru orðin svona mínir bakkjarlar í þessu. Já. Og fyrir algjöra tilviljun þá er mér bent á að sækja minni startup Reykjavík ræðalinn með þessa hugmynd. En nú ætla ég að stoppa þig, af því að nú þurfum við að taka auglýsingarlega. Já. Og eftir auglýsingar þá segjur mér nánar frá því. Já, hvernig það er. Þú fáum við auglýsingar núna. Sparaðu með Bónus. Sama vöru verðum land allt í Bónus. Íslenska heiðalambið frá Kjarnafæði er kryddað með villtum íslenskum kryddjurtum. Veldu gæði, veldu Kjarnafæði. Ný útgáfa á Stólpa 2015 komin út. Í gegnum skýðalega Stólpa hefur þú aðganga bókaldinu þínu úr hvaða tölvu sem er. Nánar á stólpi.is. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur, þetta er þátturinn frumkvölar og ég heiti Elinóra og hjá mér er Hjördís frá Spor í sandinn. Og þú varst einmitt að byrja því að segja mér að þú hefur tekið þátt í startup. Já, ég hérna var svo ljónheppin að vera ein af tíu verkefnum. Spor í sandinn var eitt af tíu fyrirtækjum með viðskiptahugmynd sem var valið inn í startup Reykjavík síðasta sumar. Já. Og hérna þá fyrst fór viðskiptahugmyndi mín á flug og Já. Ég fekk mikinn stuðning þar, fyrst að lega starfs aðstöðu og svolítið hlutafé, aðgangað ráðgjöf og að þessu var staðið vel í alla staði. Já, er þetta ekki á vegum Arion banka? Já, þeir heita startup
Arion Startup Invest og svo það semst Icelandic Startup sem að heldur utanum þetta fyrir þá. Mm-hmm. Og ég get ekki annað sagt að þetta hafi verið mjög mikið gæfuspor. Þannig að fekk maður að kynna hugmyndina fyrir ótal manns sem voru svona reynslu bortar og sjálfir búin að fara í gegnum ýmislegt í þessu. Og mér fannst það lærdómsríkast eiginlega að fá svona álit frá fólki sem var í allt öðrum geira. Já. Það var svona einhvern veginn ekki lítið að neinum gömlum gildum. Já. Þannig að ég var mjög heppin að vera inn í þessu holli. Já. Því að þar voru alls konar aðilar, eða aðilar með alls konar bakgrunn. Og ég bý ennþá að þessu vegna þess að ég enn að leita til aðila sem að ég kynntist þarna. Já. Þannig að maður byggir upp ákveð tengslanet sem gríðulega mikilvægt. Einmitt. En tók hugmyndið inn einhverjum breytingum? Já, mjög miklum breytingum, einmitt. Það hérna, maður kannski byrja með svolítið barnalega hugmynd, sko. Mm-hmm. Og svona smám saman þróast eða maður bara, þegar maður horfir tilbaka og sér maður hvað maður búin að komast gegnum mikið. Í raun og verið búin að fara gegnum svona viðskiptafræði hraðal á hálfu ári, sko. Já. Alveg sem mjög gott. Rosalega lærdómsríkt. En þurftir að skala eitthvað niður eða breyta? Nei, eiginlega frekar að skala þetta upp. Já. Sko, hérna, ég var kannski svolítið hóvar þegar ég kom hann fyrst. Það nú sagt konur Já, í nýsköpun að þessi ég svolítið hóvarar. En núna horf ég til þess að ég sé að stofna keðju. Mm-hmm. Þetta verður bara fyrsta gróðurkvelvingin sem ég reisi. Mm-hmm. Ég bara eina mörgum. Já. Og ég alveg sannferðum að það verður þannig. Mm-hmm. Nú ég byggja upp sterktu vörumerki. Já. Sem stendur fyrir heilsusamlega vörum, Já. Stendur fyrir upplifun mm-hmm. og stendur fyrir þessa keðju mm-hmm. sem ég byrja með hér á landi, Já. Fyrir svo með erlendis. Já. Ertu búin að hérna, reisa einhverja frumgerð? Nei, þetta nú ennþá skissu formi, svolítið. En ég kom með nokkuð ítarlega viðskipta áallun. Já. Og hérna er orðin nokkuð samferðum að þetta er arbært mm-hmm. og á áhugaverður fjárfestingakostur. Já. Þú ert búin að kynna þetta fyrir Hjálmari hjá Reykjavíkurborg og hvað, hver var niðurstaðan? Það var fyrir ári síðan, sko, það var svona fyrsta kynning. Svo er ég náttúrulega búin að kynna þetta mjög víða. Ég kynnti þetta fyrir umhversu skipulegs ráði í haust áður en ég var með sem sagt, fjárfesta kynninguna. Já. Ég sótt lóðina í Laugardal sem Já. Ég hérna vann mína viðskipta áallun út frá mm-hmm. og í því sambandi, í því ferli kynnti ég hugmyndin fyrir hverfaráði mm-hmm. og íbúasamtökum. Já. Hvaða viðbrögð fjöxtu? Þau eru svona blendin. Mm-hmm. Fólki finnst það mjög spennandi en svona er aðeins hérna Mm. Já, en átti ekki að vera annars staðar, kemur svolítið svona, sko. Já. En hérna, þessi lóðarhús fékk höfn að vísu, mm-hmm. en inn í henni var samt, hérna, líst yfir áhuga á að fá verkefnið inn í borgina. Mm-hmm. Og svið eigna áttinu þróunar er núna að leita, eða sem sagt í samráði við mig, að finna aðra stað, annan stað undir Já. Starfsemina. Já. Ég búin að eiga eina þrjá fundi með þeim það. Já. Hvað þarf þessi lóð að hafa sem þú ert að sækja? Já, sko, þetta góð spurning. Ég, hérna, hugmyndin að því að vera við, til hliðar við sundlög má reykja eila til Hollands. Ok. Því að í svona, hérna, orku landslags hönnunarverkefni, mm-hmm. að þá kom upp svo hugmynd þar að reisa að setja sundlögu hliðin og gróðursi til að hita upp sundlögina. Þar eru þeir ekki með heitt vatn. Já. Þá hugsaði við þetta snúum þessu við hér. Já. Við erum með fullt af svæðum á landinu sem er ekki endilega með svo mikið af heitu vatni. Mm-hmm. Eins og austfirðir eða vestfirðir og hérna, þar getum við nýtt okkar hérna, heita vatn betur með þessum hætti. Já. Og ég hérna, sé þetta ennþá svolítið svona. Já. En svo eru aðrir þættir og það eru straumar fólksins, hversu margir eru að koma mm. á staðinn. Til að mynda í Laugardal eru 700.000 manns að koma ári, jafn margir og eru í bláa lóninu Já. Á ári, eða fyrir ári síðan. Já.
Það ætti að verða skila eitthvað. Já, þú veist, fólkið eitthvað sem á staðnum Já. Og ég sé fyrir mér að vera lengja svolítið þessari veru mm-hmm. og þannig að þú ert ekki auka á umferð mm-hmm. nema litlu nemi Já. Á þessum stað. Bara fólk að skilja aðeins mér eftir og framlengja aðeins þessari upplifun að heita vatninu. Já. Þannig að ég raun og veru samanmyndi gróður kvelvingin og sundlegin mynda auðlinda garð. Og en það ég nokkuð samferðið með þetta sem ég góður staður. Já. En sterkustu rök borgarinn fyrir því að hafna þessu fannst mér að vera þau að þetta þyrfti að skoðast í á hverfaskipulags steginu Já. Sem framundan. Já. Og ég get tekið þeim rökum ákjöldlega á þannig að ég sótti lóðina aftur. og... Með því skilir þið að þetta þið skoðað að fullri alvöru og að faglegum nótum mm-hmm. í því ferli. Já. Þannig að það kann að vera að þetta verði að raunveruleika þú síðar verði þar. Já. En mögulega fyrst annar staðar. Ég líka í viðræðum við fleiri sveitafjörð mm-hmm. og hérna bæði Hafnafjörð mm-hmm. og tilstendur að kynna þetta í Mosfellsbæ líka Já. Og á stöðum út af landi. Já. En hvað... Hvað sérðu fyrir þér þarna inni? Já, þetta hérna, ég sé fyrir mér að þetta sé klasi gróður kvelvinga mm-hmm. og einvera sé torg þar sem ég í raun og veru að selja afurðir framleitar á staðnum. Já. Og þú getur komið gjaldfrást inn á það torg. Mm-hmm. Þess vegna finnst mér mikilvægt að hérna, að vera þar sem ég tala fyrir straumur til að tryggja svolítið þetta líf. Mm-hmm. Og það í sjálfu sér laðar síðan að ferðamenn mm-hmm. sem að ég svo verði ég með sem sagt, selja inn í framleiðslueiningarnar og er með ákveðna fræðslu og afþreyingu því tengt. Já. Þannig að þú gerir ráð fyrir að fólk geti sem sagt, keitt sér lítinn skika eða leikt sér lítinn skika og framleitt þar eitthvað sem maður getur svo selt á torginu. Ég að skilja þetta rétt? Nei, já, það gæti mögulega verið að veistu, við myndum bjóða upp á skoðuna sáðblöndu hótel og gæti komið þarna gróðusett og komið svo sótt aftur. Mm-hmm. En framleiðslan verður að mestu leiti undir hatti biodómerkisins. Já, amment. Þannig að þið myndu sjá um þann já. Hluta. Já. En já, þetta er sem sagt komið í hérna, kynningaferli. En hvað Já. Er svo næsta skref? Það er eiginlega sko mjög mikilvægt að mm-hmm. fá niðurstöðu í þessi lóðamál. Mm-hmm. Því að þanga til að það er ljóst, að þá eru svona kannski fjárfestar og fjármögnar aðlega að býða og sjá til sko. Já, ertu búin að vera að tala við fjárfesta? Já, ég er búin að kynna verkefnið alveg talsvöld mikið sko. Já. Og í dag horfum við svolítið til þess að kynna þetta á erlendis. Já, ertu semst í útrásar hugljöngum? Já, bara fá fjármagn erlendis frá. Já. Jafnvel. Já. Eða þekkingu líka. Já. En hérna, hvar eru þið til húsa með fyrirtæki? Ég með aðstöði hérna í musterinu hjá KPMG. Já. Borgatúni 27. Já. Og það svona frumkvöðlega hæð. Já. Afskaplega gott að vera þar. Já. Ertu bara ein í fyrirtækinu? Ég ein starfandi á í dag. Já. Þannig séð. En ég með öfluga aðila með mér í stjórn. Já. Og síðan þessa bakkarla sem ég nefndi við þig áðan. Já. Bakka mig upp. Já. En hvað hérna hefur þetta nýsköpunu umhverju eitthvað komið þér óvart svona að því sem þú er kynst? Ég veit eiginlega ekki hvað að segja því. Mér finnst þetta óbáslega skemmtilegt. Já. En þetta er að samanskapi rosalega erfitt. Mm-hmm. Að hvað leiti? Þú ert ekki öryggur með neitt. Þú ert alltaf mm-hmm. í óryggi. Mm-hmm. Alltaf. En umhverju sjálft er svona heldur ágætlega utan um mann, sko. Já. Man getur leita sér aðstoðar og fengið svona stuðning frá fólki í sambarlegri stuð. Það mm-hmm. er mjög gott. Mm-hmm. Mér finnst ég að vera ljónheppin að fá þann stuðning sem ég hef fengið hingað til. Já, einmitt. Og hef ekkert annað en gott það að segja. Já. Næ, ég, já.
Hefurðu reynt að sækja styrki í verkefni eins og í tæknitrónarsjóði eða? Já, ég reyndi það. Ég fekk nú ekki styrk þar. Ég er í beinni samkeppni við aðra í veitingarekstri. Já. Það var svona dróg svolítið úr þessu. Mögulega skrifaði ég, hefði ég átt að skrifa hann aðeins öðru sig umsögnina. Já. En ég fekk styrki gegnum atvinnumál kvenna í vor. Og síðan fekk sporisandi styrk til að ráða nema frá nýsköpunar síðan námsmanna inn í verkefni sem vann verkefni í sumar og var með okkur í startbreykjæk hræðlinum sko. Já. Hann komst að því að affallsvatn laugarinnar í Laugardal innilaugarinnar dugir til þess að hita upp tvær hvelfingar. Það frábært. Og svolítið gott dæmi það hvað við gætum verið að gera víða í borginni og víða í byggð umhverfi. Já. Bara með okkar svona að framlengja sko innirýminni yfir í útirými. Já, en því miður að þá tíminn okkar búinn og ég hveti það til þess að gefast alls ekki upp því að þetta er lofa góðu. Takk að þið fyrir. Og ég þakka þér innilega fyrir komin og bara gangið sem best. Já, takk sem leiðis. Og ég þakka fyrir í kvöld sem hann stettur vik og kynni ykkur endilega sporisandin.is. En það ekki rétt um þetta? Jú, takk fyrir. Og við sjáumst þetta viku fyrir þessu.